Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ирон хӕдзар, ахӕм ирон лӕг нӕ уыд, ӕмӕ ацы зарӕггӕнӕджы нӕргӕ хъӕлӕс зонгӕ кӕмӕн нӕ уыд. Йӕ зарӕг хъӕлӕсӕй сызгъӕрин зӕлтӕ кӕмӕн тахти нӕ рыст ӕмӕ нӕ фӕллад дзыллӕйы зӕрдӕмӕ, уый уыд нӕ Иры зарӕггӕнӕг, нӕ буц хистӕр, хӕсты ӕмӕ фӕллойы ветеран, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады сгуыхт кусӕг Кӕсӕбиты Митя. Ӕвӕдза, диссаг у уый, туг йе рдзон курдиат уӕлӕуыл куыд уадзы. Митяйӕн йӕ мады хо, Бигъаты Верычкӕ зӕгъынц, уыд дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг. Йӕ мады фсымӕр Гуыба та диссаджы аргъаугӕнӕг. Ӕвӕццӕгӕн, мадырвадӕлтӕм, Бигъатӕм цы аивады фарн уыд, уымӕй фӕрнджын уыдысты Кӕсӕбиты кӕстӕртӕ дӕр. Уӕлдай бӕрӕг дардта цоты хсӕн Митя. Хуыцау ын балӕвар кодта аив, зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъӕлӕс. Цыппӕрӕм къласы куы уыд, уӕд фыццаг хатт азарыд скъолайы ӕмӕ йӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ цух нал суагътой йе мхъӕуккӕгтӕ. Зарыд колхозонты астӕу, ӕмгӕрттимӕ, куывдты, чындзӕхсӕвты. 1930 азы Митя каст фӕци скъола ӕмӕ уӕд райдыдта йӕ фӕллойадон фӕндаг. Цыфӕнды куыст кӕнгӕйӕ дӕр Митя зарӕгыл никуы сыстырзӕрдӕ. Хӕсты размӕ ӕфсады куы уыд, уӕд-иу полчъы разӕй зарӕг систа, уырыссагау запевала. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд Хуымӕллӕджы хъӕуӕй 1000 адӕймагӕй фылдӕр ацыд тохы быдырмӕ. Сӕ фылдӕр фӕстӕмӕ нал сыздӕхт. Хӕсты уӕззау тохы фӕндӕгтыл фӕцыд Кӕсӕбиты Митя дӕр. Ӕфсадӕй йӕ ракодтой хӕстмӕ, лӕгӕй-лӕгмӕ немыцимӕ, сӕмбӕлд горӕт Гроднойы бынмӕ. Уым иу тохы заман уӕззау цӕф фӕци. Бирӕ рӕстӕг фӕхуыссыд Астраханы госпиталы ӕмӕ цалдӕр мӕйы фӕстӕ рыст ӕмӕ фӕлладӕй, ӕнӕкъахӕй сыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Хӕсты азты Митяйы равзӕрстой колхозы сӕрдарӕй. Диссагӕн дзырдтой Митяйы стыр фӕдӕбӕтты тыххӕй уыцы рӕстӕг куыд зӕрдиагӕй архайдта, цӕмӕй колхоз хӕсты уӕззау азты йӕ къахыл слӕууа. Колхозы сӕрдарӕй фӕкуыста 1964 азы онг. Уый фӕстӕ ма куыста Бруты кӕсӕгтӕдарӕн совхозы сӕрдарӕй, зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы колхозы сӕрдарӕй, стӕй та йӕ сӕвӕрдтой Хуымӕллӕджы культурӕйы хӕдзары директорӕй. Бирӕ азты дӕргъы Митя уыдис Хуымӕллӕджы адӕмон зарджыты къорды иузӕрдион дӕсны разамонӕг дӕр. Хистӕртӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй Хуымӕллӕджы хъӕубӕсты Мыдыкъусы хуызӕн уыд бирӕ азты дӕргъы. Сӕ зӕххы бӕркӕдтӕй хъӕубӕсты цӕрджытӕн дӕр сӕ хӕдзӕрттӕ дзаг уыдысты алцӕмӕй дӕр. Куывдтӕ, чындзӕхсӕвтӕй хъуысыдысты фӕндырдзагъд ӕмӕ фӕрныг лӕгты зарын. Ирон адӕмон зарджыты сфӕлдыстадӕн ис йӕхи цӕсгом, адӕмы цин ӕмӕ хъыг, йӕ тых, йе хсар, йӕ уды рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ йын ӕвдисынц. Ирон адӕмон героикон зарджыты рӕзты сызгъӕрин къӕбицмӕ стыр хуын бахаста адӕмы уарзон зарӕггӕнӕг Кӕсӕбиты Митя. Йӕ репертуары уыдис бирӕ адӕмон зарджытӕ. Йӕ сыгъдӕг, зӕлланг хъӕлӕсмӕ йын адӕймаг куы фӕхъусы, уӕд цӕстытыл нӕ ирон хъӕбатырты сурӕттӕ ауайынц. Къозырты Таймураз, Бӕтӕйы фырттӕ Аслӕнбег ӕмӕ Бузи, Майрӕмыхъуаты Дзабо, Хъуылаты Хадзыбатыр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бӕтӕйы фыртты зарӕг Митяйы нӕргӕ хъӕлӕсы зардимӕ бахастӕуыд ирон адӕмон музыкӕйы хъӕздыг къӕбицмӕ. Кӕд цыфӕнды бирӕ зынтӕ бавзӕрста Митя, уӕддӕр нӕ ирон кад ӕмӕ ӕгъдау никуы ныууагъта, стыр зӕрдӕ сыл никуы сси. Йӕ зонд рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕмӕн кодта, йӕхи уды фӕллойӕ чи царди, хъӕубӕсты ӕгъдау чи лӕвӕрдта ӕмӕ кӕстӕрты раст фӕндагыл чи арӕзта, ахӕм кадджын хистӕр уыд Кӕсӕбиты Митя. Уагътӕг уӕд мӕсыгӕй цынай уӕззауын дуаны бадад ӕфсымӕртӕ. Мӕ байдзаг Мӕ иунӕг чындз Лизӕйы уӕдӕ иунӕгӕй мӕ бын цӕй зын у йе мгар.